Kaisa good news te khaksang ma panda tini takarjola mondol ningai ti pramo thani sini takhu bukhogro mudi ni netritwa dino je ti prahawo development choli tongmani te sara bharat borsh ni loge o ti prahano priority rogoi mudi je super state khaini hinai sakthari tongmani no joto pal ke daisro boi sing mudi ni leadership o ti prahano te bisang sasa do pano kra khairgani hamari to bunani bagai tini sing salprong prong join khaima hai tabok oro takarjola mondol ningai join khalai to Nika tini borok no seng kabai kubai kalam sugunya soka te kaisa kok kaisa kesana musugu tini ojoin kai penai sini ti pramothani takhu buku brongno kebang ma borok kebeng kha phia borok beba kebeng mano overcome khai gi borok mudini netra dinno borok join kai pekha tei buskani salo seng kha khai gi obode hai kebang ma kebeng mini bisingo phana sini jara o tir prahano kaham kereng khlai nanya musugnai development te peace nanya musugnai borok joto ni BJP ni banago phainai tei ti pramothani kebang ma kebeng nai tabok bo themrang samang tangnai borok no mang kobogo je themrang tangai mungsa mangla dofa bai dofa naslenani walainani bulainani toglainani kesanani kes thangnani rang sabainani asuk simanai greta tipralen to haksal ni kok sitawa greta tipralen ni buko kri ka intellectual jora singsi intellectual mantung mayentung abo bai dofani समस्या समाधान है को या मुंगसा तिप्राहानि सामung klai maya mudina kebenke nirok saksak ni ya thino ruwa bai tamani siklai nai abni bagai mudi jini leadership tini je amte haike wan suk mungna harai phainai rokno sung belai khe khabai ko bailam sogo te buskani sala obo haike na tipramothani themrang samung no yakarei joto mudi ni netra dino phaithang te tiprahano sung joto sara bharat borshni joto rajya bai baksake chini rajya no busung songsalai nai sara north east tiprahani slai joto ni slai krak rajya chini slai unnati borok si joto mudi ni netrita no romoi tei bakra ke kasana nai tong nangna sabo mudi no kebeng nai nang mudi no kebeng nani ni fan kri kebeng ke saksak si uklok lai nai abni bagai tini ti pramothani bisinti sini dofa tabo uklok lai tongo abona sing buskang trana ni bagai joto pal ke sakari tong mudi ni netrita dino sing tei buskango o ti prahano sing sasas ti praklai nai te mudi je kogrago kongno bosbaya mudi sagati prahano seprestit khaya greta tipralen ri hano super state snanai o hano khagya o hano susi snamnai ketabok snamna bagai neng tamni bagai kebeng neng manya kha asokdi man ke snam thanigo phaidi piaba o tiprahani hamarina kebengai kebu basai maya je kebeng nai bo komor nai abni bagai tini sing joto hamarina na hage or sopaika bonusung khabai kubai lam soka tabo sing khananai sini tini ni team leader je or tipramothani ngai or join khaipene sini takhok bidu ni khoktei sing khananai borok tamni bagai tini tipramothao yakari BJP join khai diklanya nai rastitiko joto janja hanjak manu siklai kebe kaisana romunyar me bor tini no khanano ni narak manu narak maya aba iklagi borok no mundagiri khaige gari ka songoi gari tokroi borok no narak maya aba clear ka tini abani bagine ti pramothani o samung sitarno saja yengnai ne joto sara tipragono brung khlagi tak BJP join khaitu abani bagine sing tewaisa apel khaipi ge jara ti pramothaw tabok themrang samungo sini sikla somas ro klai tongnai ro nirok no hahaina sapigo nirok themrang khaigi mungsa mana krei sudo nirok case list ka drop singnai nirok ni live ni sport ngro singnai mungsa mana krei o samono yakagei doti BJP ni loge faidi hamari nadi tongkosang sak no snamdi abasi sini kobo jotono hampa